Yeah, man. Long John. So desire, na tie gather level. Ava, na tie gather level. Ba ka bai niŋ shɛm maa. Rana ka ka ti yɛm n-chaŋ ti niŋ binshɛɣu. A ni tahiri ŋɔ maa, ti a bia maa a bi lihi o viɛnyɛliŋga. Man ku tooi zaŋ n yaaŋa ʒili n naba zuɣu ka o noli ŋmani gbunyaɣ noli. Noli maa mi ka mi nya ka bɔri maa m-baa. Ai, ma kani yɛn yo a saraachi maa. N noo ka n yɛn gbaai ka o guui kpɛna kpe, ka samariga ata ni o kpalan pihinu kurugu n-lu. Kpalan pihinu muni? Akpo, dumbɔŋɔ lee tum shɛm. Laɣiri. Zali shɛŋa zaaha ti ni kul yɛli maa, so a zaɣisi li m-mi o. Di bini maa din pahi shɛm maa, yi yɛri m-pa bala maa. Kpalan pihinu zuɣu ka yi pa ti kpe gindi shɛm maa, yi ni nya kura ŋɔ. What? 35,000 bɔ! Wai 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 ku tooi jɛli! Wai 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 ku zaŋ li lɛbisi ku zaŋ li lɛbisi wai n ku tooi jɛli paani 5,000 bɔ! N daa send la Yunis one cedi zuŋɔ ka o kana ka n yɛn deegi n daa maana ka o yɛn niŋ bee n niŋ. So a mi a bi zɔri vi so Yunis one cedi ka a send o ka o kana ka a niŋdi a ni niŋ binshɛɣu maa. Man bɔrila jɔmpa dini mali yaa Ah, dini n bɔrila jɔmpa dini mali yaa N zaandi kpe ka niŋda marihabi kanna Asafihili saha on NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. N yɛn zanila kpe ka kpaɣa ka ti chaŋ ti lu n ya ŋmanpirigu lan tiŋgbani ni ti yi yi ŋmanpirigu binshɛɣu din gbaai niŋ Nuŋ Dagbaŋ Zabaɣigu Ghana ti tabili West Africa luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda n niŋda marihabi kanna zuŋɔ ʒinahigu ŋɔ puuni yaa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n N tiɛha a nyɛla ninvuɣu so ŋun yaa yɛn di anfaani pam zuŋɔ dabisili ŋɔ maa domin ni tooi ku yɛli ya binshaɣu din na ʒini niŋ program ŋɔ zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ dini n yɛn niŋ maa because zuŋɔ dabisili ŋɔ maa waɣara bibayi so ti ni na kuli ʒiya ŋɔ konko ti yɛn introduce ba di ku tu gba ni kamani ti na ku bo lunsi na ka bi ti ŋmɛri salinda ka ti naan doli because zuŋɔ dabisili ŋɔ maa is going to be fireworks on NTV ni yɛra shɛm ŋɔ maa di zuɣu ti bela Lama shɛɣu yiŋa m-ba daansi ni Radio Justice kamina ka ti mina pɔha yooi taba daguli kam zaasa ka a yi mali a Naawuni gaafara. Ti nyɛla ban yɛn tabi sɔŋ moli ti dunia yaaŋa zuɣu zaasa ta ka ti mina zaa di anfaani shɛli din be di puuni. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ program maa di yɛn nyɛla 2 in 1. Yes, tuuli zuŋɔ dabisili ŋɔ ŋuna movie premiere dibayi ka ti yɛn niŋ. Tuuli maa sinii palli yina ka bɛ pii yuli bolli Ibu mini Jenda. Lala sinii maa a ni kuli nyari sinii shɛli advert TV zuɣu maa Naawuni gaafara di yɛltɔɣa ka ti yɛn kpe tuuli di tooi biɛla ti yi chɛbisi ba naagi mini a mini a gba gba zaa sa pɔha lan nyɛla din yɛn yooi taba zaŋ kpa sinii palli gba zaa lan kpe daa ka bɛ boli li Dunia Zimsa 3 and 4 lala sinii maa di 1 and 2 daa pun nyɛla din yina 3 and 4 maa di pa yina but for now ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna Ibu mini Jenda bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban kpɛra ni mini ba pɔha ti yooi taba ka ti zaŋ lala sinii ŋɔ maa yɛltɔɣa n-zaŋ ti a na ka a diri anfaani. I marhabi. Ti gomna. Na Ibu mini Jenda na problems nim noli. Ibu chaŋ start a sani. Wula n-nyɛ di a experience working with Umar Jenda? I think this is the first time kaman nya ka a mini o ku work very closely in a movie. Working with Umar Jenda, wula n-nyɛ di experience? Well, I mean, wula ka n yɛli though this is my second time. Okay. Ka mini o niŋ movie ka di ku yɛn ti ku dee pay mi la. Ɛhɛ, so first maa daa nyɛla dariga dɔɣite nima. Okay. Aba, aba. Ɛhɛ, so ŋɔ n-nyɛ second time. Okay. Like, maa mi been pay a mini legend ŋɔ maa, I could find it easy. Okay. So I'm find it easy to be honest. I'm find it easy. Okay. It's vice versa. To ŋun yɛn o find easy to man din no trouble. Ora bin zɔpa. Okay. Okay, ana gbubila yɛt sorry, sorry. Now so. I'm find it easy. Kura na. Okay. So pumpon Zadin sani ka yi zaya lala sinii maa puuni Ibu mini Jenda. Ai maa mi a di bi tu ni man yɛli ninvuɣu yɔɛ n-nyɛ ti, to amaa unfortunately ninvuɣu yɔɛ n-nyɛ ti film maa ni ka ti ba yɛli ti je. Eh, so n di ku tooi kahigiri yɛtɔɣa zaa ha. Eh, maa mi ninvuɣu yɔ tuma din ku chani shɛm, especially di ti nyɛla Ibu mini Jenda. Eh, beyond your expectation n ku yɛn nyɛli. Eh, so naɣila ku eh, piila copy n kuli a yɛn ti zaŋ pa n-nyɛ din nyɛ shɛm. Okay. Umar Jenda. Yes sir. Ibu mini Jenda ban pun yuli sinii maa yɛliya ni sinii maa nyɛla din viɛli pam. Di baa bahi ni sinii ŋɔ yi ku yina di nyɛla lari ka ŋɔ paya hali ka ti naagi. A bee n yuli li ka nyɛ nyɔnigu ti kpe di puuni. Wula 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 kaman kpaŋmaŋ ka yi daa zaŋ kpɛhi lala sinii maa ni ka sokam ku yɛri Ibu mini Jenda Ibu mini Jenda yɛltɔɣa ŋɔ? Ok, n paɣiya pam. Eh, bɛ lala movie maa hali ni ku kanna kpe ŋɔ n kanimina ka bɛ zaŋ li pa duu. So bani mi bɛ ni yaa pun niŋ shɛli waɣirili maa mi sa yɛli ma ni di yina. So bɛ ni zaŋ li pa di bi lahi niŋ ma lahiʒibu. So ka n ku zani lihi li four scenes and it's true lala four scenes maa zaa hali di chami ka time bi tima because bɛ ni ti ma time shɛli maa 10 minutes pahila di zuɣu ka n kpalim lihiri li ti ni niŋli naai n gba bi tooi lihi li. In fact din dii nyɛ ni lihi four scenes shɛli maa film maa zaa bela lala. Din ŋuna film ŋɔ maa di yɛn nyɛla one of film shɛŋa din yɛn nyɛ hot cakes because hot cake maa nyɛla ti dii bi di bi niŋ easy ka a dii ŋmaai film ka di zaa viɛla. Mostly a ku ŋmaai kamani scene dibaanu dibayɔbu shɛli n-ti ku yɛn che ka the whole movie maa viɛla. So a ti nya ka so ŋmaai movie ka di luɣili kam ku viɛla bee lari di nyɛla comedy ka luɣili kam ku mali comedy. Di wuhirimi ni kamani di lani maa kamani shikuru bɛ ni niŋdi bɛ ni tiri marking scheme la ɛhɛn a maa nyɛ 70, 75, 80 a paasi mi maa ɛhɛn so ŋun bɔŋɔ ti ni tooi ti ŋuni kaman 100 bee 95 so labizɔri o kpaŋ o maŋ pam domin kpaŋmaŋ maa nyɛla din nyɛ film nyɛla cast maa ŋun daa mi o ni ʒini shɛm ka tooi tɛhi kaman a Ibu mini Janda chaɣ n-nya wula ka yɛn m-blend ba. Tuma maa mi din kuli nyɛ shɛm ba di tumi ni a zaŋdi a zuɣu piri tumdi tuma. Because hali m man ŋ-ŋɔ for instance Ibu kuli bela kpe m bi tɛhi o li lala o. Ibu mi gba kuli ʒila o ʒi o na ʒini tɛhi a mi chaɣ n-nya mini Janda. Amaa niriba pam ka zuŋɔ kaman 2 years ni ku kabi ka yiɣisi niriba ku yɛri ni o Janda mini Ibu yaa ti lihirimi i ti niŋ film din niŋ hard din viɛli pam but ti bi niŋ fast so ba tuma maa nyɛmi kaman labzɔri ni niŋli shɛm ŋɔ maa we are even happy than kaman di di nyɛ tinima because din tooi niŋ ka ti ti diri daanfaani n gari gba nyɛ ni di yɛn zaŋ a liɣiri niŋli because afaani balibu galisiya ka liɣiri konko nya through movie maa ti ni tooi ti nyɛ aliheri shɛŋa ka director maa bee producer maa ŋun bi lahi mi gba so Ibu mini Janda masa perfect Naawuni zuɣu n bi zaɣisi ka di nyɛ n dini n di bala ka Janda actually nyɛla bo movie industry maa puuni n be n zo ʒiri di pa close to 20 years but more than 20 years a buɣim na ʒin kpi a daashili nyɛla din Wa waɣarili eh, n daashili nyɛla like eh, jama kamani ni kpahim maŋ shɛm maa n dolila industry maa ni yɛmaŋli ka lahi dolli ni like kpaŋmaŋa yɛmaŋli maa nyɛmi n dolila channel viɛli shɛli dini n-ti che ka di because n daa niŋla fortunate ka actor kam nyɛ n biɛli ka actor kam nyɛ din tu ni n kpɛ so so n malila dini n-ti che ka luɣili kam bɛ yi tooi zaŋ ma niŋ ka n niŋdi maa n daa bi pii side n daa ku malila masa bɔbigu ka masa kam mali o role ni nyɛ shɛm so n lahi pahi yaha kamani a tumdi tuma nyin che ka whether di viɛla a niŋdi ka di bi chana di bi chana nyin ku kpaŋ maa maŋa because n believe mi ni ninsal a kpaŋ a maŋ ka di yi polo ninsal ninsal nyɛla ban yɛn deeli n tooi nyɛri ka niriba niŋdi comparison janda mini ŋun bɔŋɔ ŋun lee mi active lala maa ŋuna man dii bi bɔri lala man kpuɣilimi kaman sokam malila o role a ni nyɛ kaman Miseebu o ni ʒiya ŋɔ m po Naawuni dahin shɛli n kani ku tooi kɔpu because n kɔpiri o gba n yɛn viila n gbuni n ku tooi kɔpi o ni niŋdi role shɛli maa o role n nyɛli. Ka ŋun gba plan li n niŋdi li o own way. So it's just like gender. Kaman gender so ku tooi copy ma. Because man gba ni niŋdi shɛm maa lala direction maa n bi mi din yirina shɛli. So a yi copy ma the next round di pa shɛli ka a ni mi shɛli la ka n lee niŋda. So a ku tooi copy ma. Eh, so ti zaa mali sokam malila o role ka sokam mali o role. So secret maa ku nyɛmi kaman di ku tu ni daadam a yi niŋdi bini ka a zaŋ yɛlimaŋli bahi tooni ka lahi niŋdi li viɛnyɛla. A ku niŋdi li a chana definitely a ni nya ka niriba ti nya a kpaŋ maŋa. So n secret ni ku nyɛ shɛli m-bala. Mister Ibu, Ibu mini gender puuni ku yɛli ti Naawuni zuɣu a mini o ŋun mali problem nyɛ ŋun kpi. Of course gender. No, no, really. Of course gender. No, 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 no. Maa mi a like di mi shɛli cool guy ya gender bala bi shɛɣu ya. O tɔrima o tɔrima n bahiri ka niŋ. So so kara man ko yɛn blame. No no da so n tima la hankali ba kama niŋ ma. Man kala hankali ho. So gender n ku nyɛ problem. Masa, a nyɛ n zuɣu maa, na n ni bo because tin daa niŋdi movie maa yaa drama la part shɛŋa beni o ni tooi niŋ fast fast shɛli ka di ku mali lari ka ti zaa na lan la ka lan pili n gba zaa luɣu shɛli beni man tooi ku niŋ binshaɣu gba ka bi nya kaman ka di ti ku ti zaa la ka ti lan stopi but part shɛli ka o daa niŋ ka n nya kaman Ibu n poni Naawuni o Naawuni ko n booi ma hali o ti kpimi ti zula n nuhi ŋɔ kanna n ti naan tuhi so soli ka ku yɛli yɛltɔɣa shɛli n convince o yɛli ti bukunima ka a shiri ku lihi the way ti nyaɣi li maa di shiri ku ŋmanila books ka ti convince o ka o saɣi ni o ni no ka o ku baŋ o bukunim ka bi shiri nyaɣi ka ti naan chaŋ ka yɛn ti naan lahi ŋmaligi bɔha ni ŋɔ n ba zaɣa shɛli bee ka o ni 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 hini ka shɛli ŋɔ no ni ŋɔ ai ti ni mi laa baŋ mi nyama din paai ni n pɔra n paɣa yɛli mi ni n zaŋ ni Naawuni ku yɛn bɔhi o and so you can see kaman daadam di tu ka a niŋ hali so bɛni bɛ yi zaŋ o mini so laɣim tabi la a ti yɛn nyami ka o bi tooi o bi tooi perform amaa Ibu niŋla way shɛli o daa ni ku nyaɣintiri o shɛm laa ka o nyaɣintiri ma so perfect yɛltɔɣa ŋɔ maa di bi tu ni yi ti ku kana kpɛ man ko n di tu ni n kana n ti yɛli kaman yɛltɔɣa maa ɛhɛn di yɛlimaŋli ni ku nyɛ shɛli amaa ka chɛ naanzu lala noo ka n gba daa ku nyɛ o problem yaɣaya so yɛli maybe ti nyɛ ka ka gender yili yila sinii puuni di bee niŋ so lahiʒibisi amaa nyɛ ŋuna ti bi bi ka a yiini yila laasim pa yila maa wula yaɣari idea daa yina. You see, wula ka bi sɔŋla ŋahali maa ni gbarigu yi ti paai zuɣusaa binwalli di o tabiri n bɛ yoma bee pɔhim so kaman niriba ni tooi yɛra o yi bu kpɛŋ ŋɔ kpaŋ o maŋa kpɛŋ ŋɔ kpaŋ o maŋ maa wallahi ka mani I'm telling you sometimes kpambi shɛba bɛ yɛn zaŋ a laɣim ba a mini ba maa ayawo so it's hardly ka a niŋ n feeli wow ayawo because a mi ŋun niŋ maa master n nyɛ o nyin na nyɛla ŋun bɔhiri ba a mi ŋun niŋ maa master n nyɛ so a ku tooi niŋ feeli one ba two ŋun dara tiri ya maa o yula tuma maa ka mili so it's hardly ka a niŋ feeli maa mini bi director timi bi wuhiri timi ka ti niŋdi maa so din ku nyɛ shɛm n bala so bɔyi chɛ ka sinii maa ni a bi yiri jɛnda nyaaŋa di mini pɔhim shɛli tuma maa ti nyɛ luɣ shɛli polo ka filan paɣa daa di zinsi yiɣisi ka o chaɣi sɔŋ tiŋgbani o faŋ ka o naan zaya ka naan niŋ o kuya o kuya so a ni nyɛ faaku bɔyi chɛ ka a bi niŋ hankali nimaani ka na ku chani maa mi a film maa ni n biɛli n bala film maa ni yaa n biɛli n bala so kamani ni di pun yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yɛn confirm li kamani man ka problem gender mali problem man biɛli n bala so di ku nyɛ binshaɣu kam man ku zami ni n biɛli nyo amaa ŋun ŋuna o ni ku nyɛ problem maa time kam problem shee ka o bɔra ti ni yin di maa yam mani yɛn baŋ ni gender shiri mali problem ka a nyɛ buɣili a ka bi lahi baŋ a buɣili shee a chɛ yi ŋun dimi ʒi buɣili maa zuɣu Laa nyɛla film maa ti yɛn zani ni ti yɛli di scenes like in fact in fact ti ku like ti ku yɛn lami hali ti yiɣisi ka bi tooi yɛli yɛltɔɣa kudos kudos to Labzoro na Labzoro to try di nyɛla one of film shɛŋa ni ŋmaagi ka guhiri yim na je like kaman man man bɔri ni an nya ni a niŋdi binshɛɣu maa awo ka di ku ŋmani like fans maa ni ku ʒini guli bi wum film shɛli ka ʒini guli di yɛli laa ka n gba daa ʒini guli ni di yina ka n ku lihili so film maa di chaŋya Jenda tiŋ kam buɣili ka yi daa nyu maa. Because a kom mi yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri salinda buɣili maa. Ma hali buɣuli maa di yɛltɔɣa n daa kana ti daa na kɔŋla yili shɛli ti yɛn domi a mi bɛ ni buɣa maa n bala. Buɣuli maa ŋɔ tiŋ kam bɛ salima biɛri ku daa din tooi ti yɛri India yɛltɔɣa. Ai mari ŋuna ti yɛri hu polo nim ŋɔ yɛltɔɣa. Di ku paya mari n nabi shee suɣulo. Shee suɣulo. Ku niŋa biɛm yaa ti ni diri sinii shɛli fiila ŋɔ maa dini n-nyɛ Ibu mini Jenda mini ba pɔhim la yoori taba maa. Lala sinii ŋɔ maa bɛ nyɛla ban tum tuma pam di puuni. N tɛha bɛ zaɣ yino kam yi be sinii puuni n tɛha di kɔŋko qualify ya gba ni di make hit ka bɛ ti dii zaŋ bɛ niriba ayi maa zaŋ laɣim ka paya yi ba mi ka bɛ chani doli taba tumdi pɔhim. Lala sinii maa n-nyɛ Ibu mini Jenda 1 and 2 di nyɛla din yina. N ku niŋ a biɛm chaɣ ti deei di taachi ka labina ti yi labina ti bahi n qualify di chaŋ shɛli. Zom ninkurugu ŋun ti mali tiba ye, zom ninkurugu ŋun ti mali tiba ye, ka pa bia mali li ka di zino tala, ninkurugu be ya ŋɔ m mali li ye ka gbaɣila gbaɣila. N yaba, zuŋɔ dabisili ŋɔ, loto, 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 too short, too short, too short, wallahi tallahi, wallahi ba mi so masala, hakikin Qur'ani, hey, ba mi so masala. Rabiatu bela tu ko kuna be sambani. Rabi ko kuna be sambani. Jenda mini Ibu ka ban yihiri alizina ni. A ʒi bɛ yɛn ʒi ŋmaribu bala. Min min piɛsa, ti yɛn deegiya. Naa zo ʒiri ka a ŋmara. Dunia biɛhigu, hali ban she ka dabiya guli, di kabimi, di ku be ka ban zaŋ she ka ŋmaligi. Jɛrigu daa yɛli ni a yaa bɔri shɛli a yaa nyɛli, ni sokam yɛn ti ʒini li o tuma mahim. Ibu mini Jɛnda n-daa gbuni kpalan zuya ni bɛ me maligim yili kikaa saha. Madin ŋuna kaman lahi yɛn yɛla bɛ ni yɛn niŋ ashaara shɛm. Koli n-daa kari ba tahi shikuru, ka shikuru mi ti kari ba tahi buɣili ni. Mani n-nyɛ masama, mani m-mali m buɣa, a malila buɣili. N nyɛ laɣifu maa ya, ka malila ka soli. Ti yɛn chɛmi ka mini fa bua ŋun ti lu o kpee, to ŋuni n-yɛn lɛbi champion. Ko jɛnda, ti lɔri ŋɔ bɔŋɔ a chaɣ ti ku niriba o. Gbaɣino nim maa ya, din sani ka a bɔra. A bɔrila G3 ni yɛn kpa shɛli ka kabisi bee a bɔrila amoka ni yɛn kpa shɛli ka kom yina di ni. Din ŋuna wolima so ʒiinima, FIFA kurima n-jɛn bɛ zuhi ba yɛla bee bɛ bi zuhi ba bɛn timdi ni. Yɛli maa bihi maa, yi bu mini jɛnda ni m bɔri m buhi ka bɔri m piɛri ni nɔhi. Naa bɛ su ŋɔ wai tayiɣi kuɣili maa yi sa n-kpi dee ya ni malila dee buɣili. A ni shɛba kpaya yɛtɔɣa yina national news ni ka bɛ zaŋ taali. Maa kpaya garila a be zipila ni. Naa gbilisi n tibili ŋun wum o yɛn yɛli shɛm ŋɔ ka yɛri dol o yaa. Kana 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 dagandigo. Yɛlima. Kana Dagbandigo. Ni bo n-nyɛ Dagbandigo? Kul la sisaala dibu. Kɔhi ni yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Aʒi Mariam sani m-ba dansi ni IK Photos bɛ ni chibdi nimdi folin shɛli maa. Aʒi Jumai m-be Ataya Base, Alahaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Ibu mini Jɛnda 1 and 2. Ni puhi ka paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. A ni yoli ku deei sinii shɛli taachi maa dini n-nyɛ Ibu mini Jɛnda 1 and 2 ka n dihi tabili pam ni a ni na ku nya taachi maa di wuhirimi kaman nyaɣisim din gari lala nyɛla din be sinii maa puuni. Ma biɛla ka a na nya maa to kpɛhim sinii maa maŋmaŋ nuu ni. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. A nyɛli di zaɣ bɔbili maa bee labi zɔri sitɔɣu badaansi ni alahiʒi abila chairman yaɣili ni Naawuni gaafara a chaŋ nimaani ni Mister Ibu sitɔɣu nyɛla din be Saŋkpaɣila teesa ka miri Go Transport maa a ku chaŋ nimaani a ni nyɛ lala sinii maa piigi anfaani pam nyɛla din be di puuni kara kara kara. Kana dagan digo digo tiŋa tango. You see, sometimes you could share that kamani gab niriba because lala salima maa yi mi ni ka wula ka wula so ku tooi gbaali. So mi chirili taali nyɛ shee nyimsa shee nyimsa. No, laa dini maa ŋuna, laa particular one maa ŋuna tim bela din ni. Because tin daa ku niŋli ŋmaabu shee shihira daa wuhimi. Okay. So ŋun kam da film maa gba o yɛli yɛltɔɣa shɛli ni yɛri ŋɔ. Amaa ka di shihira n-daa kpe filan paɣa maa ka o chaɣi maa. No, maa mi a like ti niŋ maa acting ka ti niŋda ka yɛlimaŋli bela bela lee beni. Zuɣu kaana kaana maa din bi yɛri yiri n-yira. So a ni tooi yɛli kpɛma ka binshɛɣu niŋ. So don't try this at home. No, don't try this at home. Don't try this at home. So drama maa mi yaɣari yina ŋun idea n nyɛli this time ashee ti ku nyɛ yi puuni ŋun ku mali tɛha biɛri maa because yi ni niŋdi binshaɣu niŋdi kom maa ni ka bɛ yi yuunda ka kom buu maa luhi maa ŋun tɛha biɛri n daa nyɛli. Gender. No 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 no. Gender. Anya sɔmɛ a nyɛli wallahi tallahi a bi nyɛ ni yɛli ni wallahi. Gender. Before ka ti yɛn ŋmaai bini maa. Hali ka jiŋ ti ni daa ku yɛri li ŋun daa ni yɛn baŋ ni o ni tooi kidnapi bɛ bia ŋun daa ku kpaŋsi ni ti niŋ n-tiɛm pam. Off camera ka n yɛri ŋɔ o. Ɛhii maa mi binshɛɣu kam ti niŋda ti ti discussiri li mi ka niŋdi o. Ɛhii so off camera o daa ŋun daa ku yɛra ni tim pam niŋ niŋ maa din ni ka n baŋ kaman zuŋɔ o daa mi o daa mi cause problem. A niŋda niriba ni tɛhira kaman yɛlimaŋli ka a Hal dose maa ti daa buɣisimi ya ti niŋ sachets zaɣ yini. O ni tom yɛlila a idea maa, man ya ok, ya sachets zaɣ yini. Ŋuna ni sachets pia, man ya o zaŋ operation domin sachets To pia ŋɔ maa n-nyɛ amaa o wuhi ma ka n niŋ. Di yi ti ka ka o mi yɛtɔɣa gari ma ka o lan yɛn nyaŋ ma. Amaa so niriba ni tɛhira ka like mani n-niŋ bad maa shee so wuhiri ma ka n niŋ. Because o idea n-nyɛ li. Northern movie industry puuni niriba ata shɛba na kuli beni n ku mali problems ka sokam mi li bu gender Nindo Kanton ka Nindo Kanton tom nyɛ yi ba sinii maa puuni living with ka Nindo problem. Kanton dundɔŋ yiŋga ni wula n-nyɛ yi mini o biɛhigu. Ka yi zɛ nyɛli, ka yi So zɛ ma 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 a a na yɛtɔɣa maa Nindo Kanton pun nyɛla o trouble ɛhɛ ka ti dɔɣi bihi so shee ka ti ku deei li. No So bɔ chɛ ka yi troubles. mini o bi tɔɣisira. Di bi niŋ easy. Because i problems bibayi ka yi niŋ zaŋ yi kpalan zuya gbuni taba. O gba mi Nindo malila Nindo problems, Kanton so o why not malila ka yi o niŋ malila o problem shɛli o a ba n-nyɛ o fine alright o advice mi ka naan niŋ example n bahindi di nyaaŋa for example a bia ʒiya ka buɣim doya ka o chani ni o ti shili ka a yuli a ni chaŋ di nyooga ba a a naala advice maa Nindo Kanton ŋun yɛn kpuɣila o maŋa n kpuɣi buɣim maa N tɔha soli la. Zaŋ yoga ka a nya o ti yɛri yɛltɔɣa shɛli to laa biɛhigu ka o bɛ ti filim maa ni o yɛ yɛltɔɣa shɛli ni din di ti ka di na bi di ti ŋun yɛn deei ŋun yɛn bola soli ni o di ŋmanila sɔri a chaŋ baɣa buɣibu o chaŋ ti buɣi baɣa ŋɔ ka bi yɛl o ni kamani o shinkaafa yɛn dila buɣim baɣa ŋɔ ni yɛl o shɛm m-bala ka o kuna ka o suhu ti o kamani chaŋ o chaŋ ti lihi shinkaafa puu maa laas ka chaŋ so o chanimi ti nya baɣa maa ni chani ni o ti nyoli Di chɛ ka o yɛtɔɣa maa pali ka o bɔhi a ni o wula ka o yi ni o bɔri ni o yɛtɔɣa la pali doli a nyɛ ni do ka filim maa puuni o yɛ yɛtɔɣa shee o chɛ ka di pali di yɛn pali o di yɛn pali o o yɛn bɔri o ni shɛm ka di pali. Okay so i mini o problem ni nyɛ shɛm bala jɛnda ka piɛhili mi o taali bɔɣu tumya. Ka yi zaŋ o hal ti yili yila ka yɛr o, M bela side carvers ŋɔ. Yɛtɔɣa ŋɔ, lala bini ŋɔ sokam sɔɣirimi. Amen n-ye yili yila. Man moto. O bi bari moto. Ama man yu, a yi nindo kantɔya, o ku niŋla ama mo bi saɣi ti zuɣu. Okay. A ku tooi a diɛmdi ti ka so yɛn ya. O maŋmaŋ mini stars n-nyɛ ti. Okay. Ehe, maa mi ti ti niŋla yɛltɔɣa shɛŋa yaa, ti mi niŋ shɛli ka di nyɛ fans to. Okay. So o gba yi ti nya ka ti gabi, o gba bi saɣi, o gba kuli ni kpaŋ o yɛn niŋ li shɛm. Okay. So ti nyaaŋa, a yi chaŋ ni a ti yɛli ti zaɣ biɛɣu, o bi saɣi. Yaa bi paai mo la. Oh, okay. So, yinim mini o kom bɛ problem sambani niri yi lee kana ni o ti damya. Ka ka piɛhili mi nyɛ ti Judas domin a kpahim filim maa ni ti ti ku yɛn ti ti ku mali palli ka niŋ ka o taai ŋuni m-mali pingaasi n-gbiri li ŋuni yɛn gbi n-saɣi li so ŋun dini n-nyɛ ti mi gba mini o problem o nyɛla ŋun crossiri ti ka ti bi bɔri laabu because a ti ku nya ka faɣiri lu luɣ shɛli A mi ŋuni yɛn yɛl o, o gba wumla di nyom, shee o gba ku kana ti chirigiri. So Mr. Ibu, saha maa nyɛla din paara. Mr. Ibu fans, din ba fiila, Ibu mini Jenda yina, din zaŋ ka a mali ni a zaŋ ti ba. Naawuni yiko ni o nam puuni, ma ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla, film maa doubt ka like biɛhiŋ ka di puuni because cast maa doli a ni mi star shɛba maa zaa bela film maa ni, Dankoli bela di puuni. Biɛhili bela di puuni, Yes My Lord bela di puuni, Paro bela di puuni, Gender bela di puuni, Ibu bela Nino Kanton bela di puuni, Kubra Fulani ti ku tooi kali ba. So ni booni shɛba maa zaaha a mi bɛ yɛltɔɣa. Bɛ ŋun ŋmaali maa Bassey Kuchiri ŋuni n-ŋmaali o mi o gba use system maa ni ka o films be daa ni ka ti mi din chani shɛm. So bɛ dama ma ni kuli yɛla shɛm bɛ pun supportira so bɛ yaa dama inshallah yi nim ku nyɛli yin chɛ ka ti ti tooi niŋdi ka ka ti yi nyamdi maa di yi pa yinima daa ti niŋ ka di bi da wallahi ti labi nyaanga so keep on supporting di be store kam puuni Naawuni yiko di be daani puuni. A mi ku bɔri ni a dali sa zuɣu maa bi sa kpa a station. A ku kaya maa mani yɛn piili town. Okay. Ka ti ŋmaai foto ka exchange contacts. Okay. Jenda, a gba fans nyɛla ban yuunda din ka a mali ni a zaŋ ti ba. Kaman o ni yɛli maa, ti ni niŋ li maa liɣiri ka ti bɔra. Liɣiri maa mi is like tuma ŋɔ maa ka ti tumda n-tayindi ti maŋ saha kam. So ti binshɛɣu din yɛn di ni nyɛla ka a niŋ a niŋ li ka di niŋ successful. Successful maa nyɛmi ti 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 gba bɔri ni ti wumda kaman film ŋɔ yi lahi yina ka ti ni tooi wum ka bɛ ni dala 100,000 copies, 50,000 copies because a lihi Tamale Central kɔŋko di paai 80,000. Di kuli Tamale Central. So di niŋla ti ni lahiʒibu saha shɛli ka ti ku yɛri li. Di zuɣu ti kpaŋsirila zama. Sokam ka o ŋɔ o DVD deck niŋ o duu. DVD deck maa ka di ni nyɛ problem maa. Sokam kpaŋ o maŋ ka o dama. Because a moment ka film maa da hali DVD deck yi kani di pambo. You understand? Ka che kaman suhibu. Maa a lihi 70% ba suhiri. Di bi chana. Ka che record ban mali pen drives. Din nim maa zaa labisi tim nyaaŋa. Hali so yi lan suhi a gba di tuna a moo. A moo chaŋ ti Yi dee bɔri ni a tabi sɔŋ ti, di ku tu ni a da ka zaɣila gba da ka zaɣila gba da. Amaa nyin daya chaŋ ka sokam ti suhi o Ti maa, suhi di bi ka a zaŋ li chaŋ ti ti niriba 100 ka bɛ lihi free. Di zuɣu din kuli beni nyɛla sokam dama luɣili kam ka Dagbaŋ ko ka ti kɔhiri ti kasɛs. Binshɛɣu din gbaai Ghana zaa, dunia zaa ti kɔhiri mi. Di zuɣu sokam kpaŋ o maŋ ka o lihi film. Ti ni yi lihi film ka lara, ti ni n-kuri lari maa. So ti yi lihi film ka ti lara, di wuhirami ni nyin ŋuna a yɛn lami tari. Daa ti di miyari yɛla. Still ka di lahi ka di ku ti lari. So n tiɛha sɔmi din ku beni bala. Naawuni di ti bɔri ni producer maa o nyɛ hankali doo n-chaɣ ti niŋ more than ti ni niŋ shɛli ŋɔ maa. So sokam da. Oh, oh, millennium director, millennium producer. O ka problem. Ma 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 na ʒi n-nyɛ o problem. Eh, so yes. Kparakpara Ibu saha maa zuɣu n-bala, bani ka a mali puhiri suŋ a zaŋ ti? Chaɣ n yɛli din be n suhu n bɔrila salo daadua ni ku yɛn yɛli shɛm m-bala n bɔrila salo daadua puhiri m banim maa m bala n kani m ma ŋun na be Naawuni ti o nyɛvili waɣila bɛ ti manim zaa ban be luɣili kam ni fans maa zaa Naawuni ti mi laɣ kaha ni tooi da so that ba ni chaŋ katiŋa n tooi puhi shɛli zaa. Okay, legendary. Okay. Bani ka a mali ni a puhi? M ba ku yɛn zanila kpe ka gba puhi m ba yili mini m ma yili daŋ zaa, ka puhi Dagbaŋ zaaha, dunia zaaha, ni ban kam tabiri ti, ti mabihi ban sɔɣi ni ban yi polo zaa, ti ti saluti ba. Okay. Ti paɣiya pam n-ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ, n gba ku yɛn yɛlimi is one of dabisi shɛŋa din paligi n suhi because zuŋɔ dabisili especially program ŋɔ zuɣu. Yes, It's an honor having Umar Jenda in my show. Like, m paɣaya pam ni saha shɛli a ni nyɛ kpɛna ŋɔ. And of course, Mr. Ibu, saha shɛli kam zaa sa o nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi program ŋɔ tin puɣi gba zaa sa ni crew maa zaa sa nangban yini. Ni lan zaŋ kpɛ ka puhi ka paɣa. Yes, Adashi producer kam ŋun be yiŋ o puhiri suŋ nyɛla din chani a sani ni Adashi magaʒianima. Adashi producer nima bɛ magaʒia nyɛla ban ŋun be n yiŋa n sweetheart ŋun nyɛ Rahama puhiri suŋ nyɛla din chani o sani ni sokam ni sokam. Ti ni labi deei lala sinii maa taachi, taachi maa nyaaŋa m mini a mini a gbaai pɔhi ni yooi taba di chaŋ shɛli ti ni labina. Zom ninkurugu ŋun ti mali tiba ye, Zom ninkurugu ŋun ti mali tiba ye, Ka pa bia mali li ka di zino tala, Ninkurugu be ya ŋɔ m-mali li ye ka gbaɣila gbaɣila. N yaba, zuŋɔ dabisili ŋɔ, lotto, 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 too short, too short, too short, wallahi tallahi, wallahi ba mi sɔŋ masala, hakikin Kur'ani, hey, ba mi sɔŋ masala. Rabiatu bela duu ka o puna be sambani ni. Rabi ka o puna be sambani ni. Jenda mini Ibu ka ban yihiri alizina ni. A ʒi binyɛra ʒi ŋmaribu bala. Min mini Piɛta, ti yɛn deegiya. Naa zo ʒiri ka a ŋmara. Dunia biɛhigu, hali ban she ka dabiya guli, di kabimi, di ku be ka ban zaŋ she ka ŋmaligi. Jɛrigu daa yɛli ni a yaa bɔri shɛli a yaa nyɛli, ni sokam yɛn ti ʒini li o tuma mahim. Ibu mini Jɛnda n-daa gbuni kpalan zuya ni bɛ me maligim yili kikaa saha. Madin ŋuna ka man lahi yɛn yɛla bɛ ni yɛn niŋ ashaara shɛm. Koli n-daa kari ba tahi shikuru, ka shikuru mi ti kari ba tahi buɣili ni. Mani n-nyɛ masama, mani m-mali m buɣa, a malila buɣili. N nyɛ laɣifu maa ya, ka malila ka soli. Ti yɛn chɛmi ka mini fa bua ŋun ti lu o kpee, to ŋuni n-yɛn lɛbi champion. Ko jɛnda, ti lɔri ŋɔ bɔŋɔ a chaɣ ti ku niriba o. Gbaɣino nim maa yaa, din sani ka a bɔra. A bɔrila G3 ni yɛn kpa shɛli ka kabisi bee a bɔrila amoka ni yɛn kpa shɛli ka kom yina di ni. Din ŋuna wolima so ʒiinima, FIFA kurima n-jɛn bɛ zuhi ba yɛla bee bɛ bi zuhi ba bɛn timdi ni. Yɛli maa bihi maa, yi bu mini jɛnda ni m bɔri m buhi ka bɔri m piɛri ni nɔhi. Naa bɛ su ŋɔ wai da yiɣi kuɣili maa yi sa n-kpi bee ya ni malila dee buɣili. Hali shɛba kpaya yɛtɔɣa yina national news ni ka bɛ zaŋ taali. Ma kpaya garila bɛ zipila ni. Naa gbilisi n tibili ŋun wum o yɛn yɛli shɛm ŋɔ ka yɛri dol o yaa. Kana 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 Dagbandigu. Yɛlima. Kana Dagbandigu. Ni bo n-nyɛ Dagbandigu? Kulla sisaala di. Kɔhi ni yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Aʒi Mariam sani m-ba dansi ni IK Photos bɛ ni chibdi nimdi folin shɛli maa. Aʒi Jumai be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Ibu mini Jɛnda 1 and 2. Nama kandumba, tini mwana kandumba, na gorongondile kandumba. Hello? Hello? Kula ka a niŋ shɛm maa, di bi tu ni a niŋdi laa. Mini yili ti daa diini maa puuni la, a ni niŋ shɛm maa laa maa di bi viɛla. Laa ka a diini ni. Linkura a ni pun kuri amaŋmaŋ yɛli ti mi ni ti yim yɛtɔɣa biɛri puuni. Kula ka a niŋ shɛm maa. A diini, a diini, kamani niŋ shɛm maa. Din ka a mi ka yɛri a diini. Ba a diini yɛtɔɣa ka ti gbubi maa, ka a mi la a diini. Nyin zaɣ bi lɛɣu maa, din ka a mi ka yɛri a diini. Man, man mi a diini yɛtɔɣa gara. Mani? A ba n-nyɛ ma fa o. Ka a diini, a diini din bi doli m ba nya, man ku mi a diini yɛtɔɣa gara. N di yɛn niŋ yɛtɔɣa gara. Ti yɛn chaŋla m bali maa. To ti cham bali mam yiŋa. To ti cham. Ti chama. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi topam. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi topam. Aka kubu ka yɛli yɛlimaŋli. Din ku tahiya zaa bala bɛ o. Man mi a diini koro. Man mi a diini nyɛ. Man mi a diini koro n da pali bala. A dɔɣi man so ma bi gɔi nyɛŋa. Man mi a diini nyɛ. Man mi a diini nyɛ. Saɣayari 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 saɣayari. Ni bɔri shɛm yaa. A ba bala ka buso ka bɔri ni a ni a mi a diini. N gɔi nyɛ o. Ti daa diri maa ku tooi biɛri ni ka bi mi ti toondaannim maa yuya. M bɔri ni a bolila ti toondaannim maa niriba ashɛm yuya ka nya li. Ti mali Anab James. Anab Shintɔni. Anab Firawun. Sallallahu alaihi wasallam. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi topam. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ alahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yi ma, ka ba yɛli ban ku n ti yina zaŋ ba yi zuɣu. Ban kpe nti va nam ka man bi mi bi mili bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daa lan ti zuŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni je sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hal kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyintahili dimli ni ka a mini a gba a daa kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi. Naawuni suhu ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ko ni jɛnkɛri ka di karim pahi ka yɛligu muɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa 3 and 4. N full name nyɛla Muntari Amina ka sokam mi ma Amina Agbar. Eh, bɛ daa niŋla Eagle. Bɛ daa niŋla Eagle ni bɛ nyɛ 3 and 4 maa. Um, 3 and 4 maa mi, insha Allah, n tiɛha ŋun kam yu 3 and 4 maa, o ku yoli tiɛm. Let's say I always take my time n yɛn ŋmaai movie and if ni sabi story maa ka n nini bi tiɣili yɛn nyɛla n kpamba maa shɛba ka bi go through n nya mistakes ni be shɛli polo n tiɛha ka bi mali mali tima before ka n naai n chaŋ location and secondly n be location M bi bɔri yomyom ni film maa naai because I want the best. M maarila m maŋa n ŋmaai movie maa hali di ni take ma one month I don't care. M bɔrimi ni movie maa yina ka niriba recommend li. That's all. Um, maa mi a mi biɛhigu puuni like if a yi bɔri binshɛɣu Ka a yi tumdi tuma, di tu ni a bɔhi ni ni yɛlimaŋli. And looking at story maa ni daa be shɛm maa, though di daa bi niŋ easy bihi maa trainibu, but n daa ku manage mi hali ti niŋ especially ŋun mali zabiri o zuɣu ni maa, di daa bi niŋ easy ti ma ni yɛn train o, di daa take time before ka o ti get o mi problem daa nyɛla camera maa, but di daa take time ka o naan ti niŋ used to camera maa. Um, ŋun bala maa ŋun mali zabiri o zuɣu ni maa it takes me 4 months ka o naan ti n baŋ binshaɣu kam, but other one maa one month, but ŋun play week side maa ŋuna just a week ka o niŋ binshaɣu kam maa mi nintam kumsi di bi niŋ easy ni binshaɣu bi niŋa ka a di ʒiya ni a kuhi lala, no. So unless you work towards it, so din daa chɛ ka di take 3 months. No, maa mi di bi niŋ easy. Maa mi at the normal circumstances, di pun bi tu ni actress bee actor ka a be tiŋ puuni all the time, but kpɛŋɔ ti ni be laa maa due to binyɛri shɛŋa n-chɛ ka ti be laa maa, kaman a yuli sambana ni nim ŋɔ, it's very hard ka a ku nyɛ so ka o be town chana. So for that matter, di tu ni n gba changing style maa mi biɛɣu ni ku neeri ka yuŋ zibiri maa binshɛɣu kam taɣirimi. So a yi be side ŋɔ ka ŋmanila di niŋ dabaa, di tu ni a lan change li to other side. Yamali, dunia zimsa, di daa nyɛla life story because shɛli polo ka n daa ʒiya ka so yɛri o mini o nyɛtaa ni be shɛm, so like some bimbilifu ŋɔ because issue maa zaa daa nyɛmi o daa kuli yɛrimi n-nyɛ o mini o daamiliya ni be mali nyaɣisim shɛm, ashee o daamiliya maa je o ka o bi mi. So o ni yɛli lala maa di mi daa nyɛla niriba ni, so ka m mali ʒini ka bɔhi ya, ah ya so ya wula ka o niŋ baŋ ni o daamiliya maa je o? So ka o yɛli ma ni ŋun daa yɛli mi kaman o daamiliya maa chaŋmi ti saɣim o tibi family member so ka o boli o na ti o ni o niŋ careful. So o ni yɛli shɛm maa, maa mi di bi tu ni n du n-tam o story maa zuɣu la, o ti ma la key maa, so di tu ni n develop li n-yi o story maa ka kpaɣim din na ti ta. So din daa kana shɛm m-bala. Um, a nyɛ let's ni tooi ni kamani di zaaha Naawuni yiko m-bala because I don't know, ti zaa nyɛla yim, we are all equal, but maa mi sokam ni Naawuni ni zaŋ binshɛɣu n-zo o nambɔɣu. I mean understandable, so maybe Naawuni yiko m-bala ni ku yɛn yɛli shɛm m-bala. Yeah, n nya di daanfaani. Maa mi sometimes ti bɔrila good work. I mean understandable. And secondly, inshallah, movie maa ni yina maa, like ti ti nyɛ comments so bi galim movie maa, so di konko na nyɛla ŋun paɣili ka di konko chɛ ka ninsali believe kaman binshɛɣu a ni niŋdi maa a shiri tumdi tuma maa ni di yɛlimaŋli. Um, Secondly, um, movie maa maŋmaŋa din kpɛ daa maa inshallah Naawuni bi mɔŋ ti ti dibu tatariga. Naawuni ti dima ni nyɛ shɛli Naawuni zaŋ ti ti. So alhamdulillah. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ alahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yi ma, ka ba yɛli ban kuhi. N ti yina zaŋ ba yi zuɣu, ban kpe n-ti va namda, man bi mi bɛ mali bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom tuma. N ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni be sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hali kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyintahili dimli ni ka a mini a gbaari a kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi, Naawuni zuɣu ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ku ni jɛnkɛri karikari m-pihi ka yɛligu muɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam dunia zimsa 3 and 4. It's not gonna be easy. Di bi yɛn niŋ easy because n tiɛha 2020 maa ŋuna diɛma n daari bala maa this time ka ti yɛn work hard. A maŋmaŋ yɛn nyɛli di pala mani yɛn yɛli and a mi ti ni zomi ti ya ni o ni labi a kuɣili o noli mi chibi di zuɣu very soon sokam ni nyɛli. Mm. Let's say Kamadi n yidana he's a simple man and very understandable so o understand la n tuma maa ka mi din bɔri shɛli ni din diri shɛli so o tima la time shɛli anytime kam ka n ti yɛl o n yɛn chaŋla location this week to laa week maa din zaaha o bee n tima problem like o bee n zaŋ o fukumsi shɛli pa n zuɣu I'm free because o mi ni ti tuma maa di bɔrila free mind. Yes. O ni daa niŋdi shɛli nyɛla o yɛn monitor mi even though ka ya ŋɔ maa but ni ku be location o yɛn monitor ti mi ah yin chaŋ maa wula n nyɛli the going on performance maa wula n nyɛli so kamadi and because laa one thing maa gba di chami ka n feel very very extra proud of him yes because ka doo kam ni tooi deegi. Especially a yi daa na nyɛ actor ka ni nyɛ actress di bi niŋ easy. Oh, di bi niŋ easy n ka a shi shɛli ti ku kpaɣila ni Naawuni yiko n bala ni ku nyɛ shɛm n bala. Mm, m malila namba shɛli bi bɔri bi call laa namba maa bɛ nyama. Ni ku yɛn zaŋ shɛli tim fans nyɛla n tiɛha 1 and 2 maa ni daa yina maa bɛ daa nyɛya. Bɛ mi bɛ daa paɣi li bɛ daa bi garinli so n tiɛha n ku yɛn suhila sokam zaaha ŋun daa yuli li ni ŋun bi yuli li ŋun daa pun yuli one and two maa n tiɛha n yɛri sokam ni three and four maa yina ŋun mi daa bi yuli one and two maa N kpaŋ o maŋa ka o chaŋ ti bo 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa zaaha yuli ka yɛn puhi fans maa na zaaha nangban yini ni bɛ ni tabiri n sɔŋdi ma shɛm maa m paɣiya. Ban dari movies maa bɛ samyo be Naawuni sani ti paɣiya n tiɛha bana n sɔŋdi ti paa. Ban mi sɔŋdi ti most nyɛla ban tiriti yiya ka ti mali ŋmaari movies maa. Bɛ gba zaa ti paɣiya pam, bɛ gba samyu be Naawuni sani. And ban mi bi tooi dara ka mi di bɔra like bia gba yi di mali yiko bɛ naan tooi da tɔ n Duuma Naawuni o niŋ sokam yiko ka o tooi da o ni bɔri binshɛɣu. A chaŋ Nasara production a ni nya li, Aʒi Jumani be Ataya Base a ni nya li, Alhaji Nuhu Sahar Gungɔŋ sani a ni nya li, n-tiɛha kasɛt kɔhiriba maa zaaha a chaŋ sokama sani a ni nya li because film maa nyɛla din kpe daa. ka bɛ daa ni kɔhira so a yi chaŋ shɛli kama zaa a ni nya li. N tiɛha n ku yɛn zaŋla m puhiri suŋ zaŋ chaŋ ti ti Ajia Rafia mini o yidana ni Ajia Asana. N tiɛha Ajia Asana n-daa sɔŋ ma. O suhu daa sɔŋ ma pam because through ŋuni hali ka n ti nya lala yili maa. And secondly mi n yidana gba mi n-daa bo lala yili maa n-ti ma even though ka yiŋga o daa kuli bela Accra maa ka call Ajia Asana. So ka Aja Asana zaŋ ma chaŋ ka n ti nya yili maa ka di niŋ perfect ti story maa. So Aja Rafia gba mini o yidana bɛ daa bi zaɣisi ma n-ti a bɛ daa deei ma. Di zuɣu m puhiri suŋ chaŋla bɛ sani. Naawuni ni yi yo samli, bɛ samyu be Naawuni sani. N ku yɛn puhila n characters zaaha naŋgbanyini n-ti a ŋun kam na mi kpe a mi ni a gbaai film ni. M puhiri sokama zaa ka puhiri Murazi Murazi. N-tiɛha Murazi Studios bani n-nyɛ ban ŋmaari movies m-maari bɛ maŋa editiri li ka di yirina ka sokam fiiliri li maa. M puhiri suŋ chani Murazi sani ka m puhiri suŋ lahi chani Agba Production House zaaha naŋgban yini sani n-tiɛha ni fans maa zaa n kpamba maa zaaha ni industry maa zaaha n-tiɛha n ku yɛn puhila sokama zaaha naŋgban yini n-tiɛha n kpalim kpaai puhigu ku yɛn chaŋla n ma dɔɣiro ni n yidan sani ni n sweetheart Alhaji Shamuna n-tiɛha m puhiri suŋ chani o gba zaaha sani. To n tiɛha n kpalim kpaai zaaha puhigu yɛn chaŋla n tizɔro sani tizɔro gahindili ŋun gahim yi o ko n tiɛha saha shɛli kam ŋun tabiri sɔŋdi ma ŋuni n-nyɛ Abdulsamad Samankusi n-ti tabili Abdulbasit Kochiri n-tiɛha ŋuni n-nyɛ m best key m puhiri suŋ chani o sani m paɣiya. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ a lahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yi ma, ka ba yɛli ba n ku yi. N ti yina zaŋ ba yi zuɣu. Ban kpe nti va namda, man bi mi bɛ mali bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Kai, di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni be sɔŋ din sa neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hali kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyintahili dimli ni ka a mini a gba daa kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi, Naawuni zuɣu ni zaŋ a bahi. N ʒim n yiŋa ka n ku ni tɛŋkɛli ka di karim pahi ka yɛli bi muɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi Jumani be Ataya Base, Alahiʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa 3 and 4. Yeah, man. Long John. Jama wansiri kurugu. Wansiri kurugu. Hey, Meme. So desire, na tie gather level. Ava, na tie gather level. Ba ka bai niŋ shɛm maa. Rana ka ka ti yɛli n chaŋ ti niŋ binshɛɣu. Eh, a ni tahiri ŋɔ maa, ti a bia maa a bi lihi o viɛnyɛliŋga bee? Man ku tooi zaŋ n yaaŋa ʒili n naba zuɣu ka o noli ŋmani gbunyaɣ noli. Noli maa mi ka mi nya ka bɔri maa m-baa. Ai, ma ka n yɛn yo a saraachi maa. Ɛɛ, n noo ka n yɛn gbaai ka o guui kpɛna kpe, ka samariga ata ni o kpalan pihinu kurugu n-lu. Kpalan pihinu muni? Ɛɛ, a gba o tuumbɔɣu lee tum shɛm. Laɣiri. Zali shɛŋa zaaha ti ni kul yɛri maa, so a zaɣisi li m-be o. Di bini maa din pahi shɛm maa, yi yɛri m-pa bala maa. Kpalan pihinu zuɣu ka yi pa ti kpe gindi shɛm maa, yi ni ninkura ŋɔ. What? 35,000 bɔ. Wai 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 ku tooi jɛli. Wai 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 ku zaŋ li labisi ku zaŋ li labisi. Wai n ku tooi jɛli paani 5,000 bɔ. N daa send la Yunis one cedi. Zuŋɔ ka o kana ka n yɛn deegi n daa maana ka o yɛn niŋ bee n niŋ. So a mi a bi zɔri vi so Yunis one cedi ka a send o ka o kana ka a niŋdi o a ni niŋ binshɛɣu maa. No balangba, no balangba, no dinna makazo. Man bɔrila jɔmpa dini mali ya Ah, dini n bɔrila jɔmpa dini mali ya.